Değerli izleyicilerimiz, şimdi yanımda kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Kemal Demir hocam var. Hocam hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın hocam, görüşmeyeli? Çok şükür iyiyim. Sizi Maşallah. sormalı. Çok teşekkür ederim. Biraz Işıltınıza kırgınlığım yetişemiyoruz. Mümkün değil. var. Teşekkür ederim Her canım zaman hocam. zarafetiniz. Şimdi Kemal hocam, burun estetiği sadece görüntü mü yoksa nefes almaya da faydası var mı? Estetik girişimler için dokunulan organların arasında sağlık için en önemli olanı burun. Zaten sağlık için hayati olan, çok önemli olan organlar arasında da estetik girişim yapılan tek organ burun. Çok büyük önemi var. Ama biz genellikle burnun yapısını değiştirmeyi istediğimizde burnun yaptığı işi daha iyi yapmasını sağlamayı amaçlarız. Sadece görsel hiçbir zaman değil. Çünkü yetmez. Ve insan burnu aslında orijinalinde hem düzgün gözükür hem düzgün yapar işini. Bir burnun anatomisi bozuksa, açıları, üçgenleri, dış bükeylikleri, iç bükeylikleri bozuksa muhtemelen işini de çok iyi yapamıyordur. Nefesi rahat alamıyordur, süzemiyordur, nemlendiremiyordur, ısıtamıyordur gibi. Zaten estetiğe girini bunu hepsi ortaya çıkar değil mi? Açtığınızı görüyorsunuz. Ben öyle yapıyorum A'dan Z'ye. Peki hocam, burun estetiği çok ağrılı bir ameliyat mıdır? Ameliyattan sonra morluk ve şişlik oluyor mu? Bu morluk şişlik ne kadar sürüyor? İdealde burun ameliyatlarının hiçbir tanesi ağrılı değildir. Ağrılı olmamak zorundadır. Hastalarımıza ağrı kesici reçete ederiz taburcu ederken. Hatta ben derim ki hastama, ağrın olursa iç bunu. Haftaya kontrolde soracağım. Haftaya kontrolde sorduğumda çok şükür hiç gerekmedi, içmedim der. Ne kadar yatırıyorsunuz Ağrısı hastanede? bir gece hastanede Bir gece yatar. kalacak, o da normal. Ağrısı hiç olmaz. Kanaması, ufak mızıldama kanamaları saymazsak kanaması olmaz. Morluk ve şişlik odasına, yatağına geldiğinde hiç olmamalı. Olmaz da zaten. Eskiden ne ama tamponlar koyuyorlar. eskiden Şimdi fenaydı. Ama şimdi ameliyattan sonraki 3-4 günlük süreçte cilt altına, yara yerlerine hastanın kendi kanı sızdığından ufak morluklar, pembeleşmeler, bordolaşmalar olabilir, şişlik olabilir. Birkaç gün içinde kendiliğinden toparlar. ya bir yere çarpsan morarıyorsun. O da Kesinlikle. olacak yani, o kadar. Tabii. Bir yere çarpsanız anında morarır. Biz titizlikle ameliyat yaptığımız için ameliyat bittiğinde hala mor değildir o. Sonra iyileşme hücrelerinin göçüyle bir bordolaşma, morarma olur. Ameliyat sonrası burun ucu düşer mi? Burnun son şeklini görmek ne kadar sürer? Yani ne kadar zamanda oturur? Kitabi bilgisi bunun aslında 12-18 ay gibidir. Ama genellikle ben ve çoğu meslektaşım 1. yıla varmadan aşağı yukarı son şeklini görürüz burnun. Çok uzun sürer oturması. Çünkü kıkırdağın, kemiğin, cildin, mukozanın ve hatta havayı rafine eden burun etlerimizin işlem gördüğü, bu kadar çok fazla doku tipinin birden işlem gördüğü çok az ameliyat var. Ve bu 4 kişinin, 5 kişinin dev bir çuvala girip yürümeye çalışması gibidir. Hepsinin birden iyileşmesini beklemek zorundayız. Bir etken daha var. Burnu aşağı çeken, yukarı çeken, hareket ettiren kasımız yok ya. Süs Evet. bitkisi gibi olduğu yerde kendi keyfince iyileşiyor burun. Biz de bunu beklemek zorundayız. Bekleyeceğiz yani. Peki son zamanlarda bebek burunu, o ismi kullanamıyorum marka Evet, olduğu için. evet, Doğal kullanmayın. burun, Fransız burun gibi şekiller var konuşulan. Sana göre Kemal hocam, en uygun burun şekli hangisi? Nasıl belirlenir? Neye göre belirlenir? Bir eski bir laf vardı ya, moda insanın yakışanı giymesidir diye. Tabii bu biraz gırgır geçtiğimiz bir cümle. Tabii ki tamamıyla doğru değil. Burun da aslında biraz buna benziyor. Yüz iskeletinin diğer öğelerine, alın, elmacık kemikleri, çene, hatta dudaklar, genel yüz yapısındaki dış bükeyliklere uyum sağlayan, yandan karşıdan fotoğraf verirken uyumlu gözüken bir şey olmalı. İdeali bu aslında. Peki bu ideal aslında tek bir şekilde olmayabilir. Bu bir aralıktır. Yani matematiksel düşünürseniz x eşittir 5 değil orada. X eşittir 2 ile 7 arası bir şey. 4 de olabilir, 5 de olabilir. İşte o aralığı biz hastalarımıza soruyoruz. Aslında burada başarı, hep bunu söylüyorum. Burada başarı bu konu için ameliyat isteyen hastanın tam olarak ne istediğini iyi anlamak, iyi dinlemek ve tam istediğini eğer medikal ve cerrahi olarak mümkün ve doğruysa yapmak. Doğru değilse hastayı doğruya ikna etmek. Bu kadar net.
Peki Kemal Hocam, genç kızlarımızın çoğu estetik istiyor. Sen şimdi bir baba ve bir doktor olarak gençlere bu konuda nasıl yaklaşıyorsun? Ne diyorsun? bunu Nasıl özellikle bir ikna yoluna gidiyorsun? Valla şaka bir yana, öncelikle tabii bir sağlık sorunu halini almışsa bu önemlileştiriyor. Ve görsel olarak yüz yapısıyla uyumu, orantısı bozuk bir haldeyse yine önemlileştiriyor. Ve ben yine de her hastama emin misin, çok gerekli mi sence diye bir daha soruyorum. Çünkü insanlar yüzlerindeki öğelerle bir barış tesis etmiş olabiliyorlar. Bunu zar zor tesis etmiş olabiliyorlar. Ve ben hiçbir hastama, hiçbir zaman, bunun istisnası yoktur, konu burun anatomisini değiştirmek, yani burun estetiği konusunu hastam açmadığı sürece ben açmam. Çünkü her ne kadar deforme gözükse bile o onunla bir iç barışı belki çok zor sağladı. Ben doktor olarak oraya kalemimi sokarsam dağıtırım oradaki dengeyi. Ama sağlık problemi yaratıyorsa, örnek veriyorum, burun delikleri anatomisi çok bozuksa, içeriği ne kadar rahatlatırsanız rahatlatın, nefes alamayacak durumdaysa, o zaman bunu sırtımı anatomiye yaslayarak anlatırım. Dolayısıyla sizin sorunuzun cevabı şu: genç kızlarımız, bu sadece bizim için de değil, bütün dünya için böyle ve pandemiden sonra biraz daha arttı. Yüzümüzle, görünüşümüzle çok fazla meşgulüz. Çok ya. Ve her yaş grubunda var. Kadını, erkeği, genci, yaşlısı Çok yok. ya, ama çok küçüğe indi yaş. Çok aşağı indi. Şu da oluyor tabii tıpta. Tıp insan sağlığının, daha doğrusu insanın istediği hizmetleri daha kolay sunar hale geldikçe kolaylaşıyoruz. Kolaylaşıyor, biz de daha fazla hizmet almak ister hale geliyoruz. Bunu sosyologlar ayıplamıyorlar. Yani insanlık bunu sunduğu sürece isteyecektir Sana diyor. göre 6 yaş ne olmalı hocam? Objektif, net bir şekilde 17 yaşın bitmiş olması gerekiyor. 18'in bitmiş olması gerekiyor diyen ekoller de var. Ama 17 yaşın altını tehlikeli buluyoruz. Çünkü yüz iskeletinin son Değişecek şekli yani. henüz Evet. oluşmadı ki. Ve gerçekten bir deformasyon yaratıyorsa, mutsuz ediyorsa, doğal anatomiye uygun kalmak kaydıyla, küçük detayları istediği gibi yapabilmek kaydıyla olunabilir. Revizyon burun ameliyatı nedir? Neden gerekir? Mesela en çok kaç ameliyat yapılabilir bir insana? Revizyon bu anlama mı geliyor? Bu anlama Birkaç geliyor. kere anlamı. Revizyon aslında yeniden değerlendirmek anlamında kullanıyoruz biz. Bir, burun estetiğini konuşuyorsak eğer, ikincisi, üçüncüsü, yedincisi bile olsa bunun adı revizyondur. İkincil, üçüncül ameliyatlar. Burada sebep kişinin burnunun ameliyattan sonra aldığı hali, tam bir iyileşme süreci de geçtikten sonra hala beğenmiyorsa, hala bir takım sorunlar varsa ve çok aşırı önemsiz değilse bu sorunlar, kişi bunların değişimini istiyorsa, sadece o değişimleri sağlayacak kadar lokal, fokal dokunuşlarla, odaksal cerrahilerle o pürüzleri gidermeye revizyon deniyor. Ama revizyon bazen bu pürüzlerin sayısı ve derinliği fazlaysa burnu tamamıyla yeniden yapmak gibi de olabiliyor. Bunun bir üst sınırı var mı? Hayır, yok. Bizim en çok korktuğumuz ve titizlendiğimiz şey dıştaki cildin tam ve bütün olması. Kıkırdağa ve kemiğe defalarca şekil verebilirsiniz. Tabii ki nahoş bir şey. Tabii ki çok zor, çok gayret istiyor, çok incelik gerektiriyor. Biz bu ameliyatları yaparken hep konuşuruz meslektaşlarımla. Elimiz, sırtımız, gözümüz değil, beynimiz yoruluyor. Sürekli rearrange etmek zorundayız. Tekrar değerlendirmek zorundayız. Tekrar düzenlemek zorundayız. Cilt muntazam kalsın yeter ki. Ve içerideki örtülerde, mukozada muntazam kalabilsin ki aradaki yapıları biz hastanın kendi kemik ve kıkırdaklarından kullanabildiklerimizi kullanarak yeniden şekillendiriyoruz. Kemal Hocam, erkeklerdeki burun estetiğiyle kadınlarda yapılan ameliyat arasında farklar var mı? Aslında hem var hem yok. Yani teknik olarak erkek kemik yapısıyla kadın kemik yapısının, kıkırdak yapısının, cilt yapısının esneklikleri, sağlamlıkları, kırılganlıkları, müdahaleye müsaade etmeleri ya da etmemeleri arasında minör farklar oluyor. Erkeklerin Ama daha mı zor? Erkeklerin bazı açılardan evet. Aslında evet ya, daha zor. Hiç o kadar detaylı düşünmemiştim ama gerçekten daha zor. erkeklerde daha zor. Çünkü daha çok yere müdahale ediyorsunuz ve daha sert dokularla iç içesiniz. Cilt birazcık daha huysuz davranabiliyor size ve genellikle de erkeklerde ve cildi kalın insanlarda, kadınların da cildi birazcık daha kalın olanlarda tam iyileşme daha çok zaman alıyor. Bu kötü bir şey değil. İstediği tek şey sabır. Farklı bir şey değil yani. Evet, biraz daha zor.
aynı anda hem estetik hem nefes alma sorunu hem horlama düzeltilebilir mi? Eğer horlamanın sebebi burun tıkanıklığıysa ki en başta başrolü burun. o oynar. Nefesle Tabii ki ilgili düzeltilir. Hatta tabii ki Ya hala horlayan adam var mı yani? Ona da ben sinirleniyorum. Çünkü artık her şeyin çaresi var be adam. Git baktır. kesinlikle var. Size Var bir şey yani. söyleyeyim mi? Horlayan insanların yapılan çalışmalarda prevalans sıklığı Evet. salgından sonra arttı. Tıkanmalar da daha çok arttı. Neden? Uyku kalitesi düştü. Uyku kalitesi düştü. Daha insanlar eskisi kadar erken uyumuyor, eskisi kadar karanlıkta uyumuyor. Blue light denen bir gerçek var. Evet. İnsanlar bence oransal olarak daha az spor yapıyorlar. Herkes zihniyle, elleriyle, gözleriyle ve konuşma fonksiyonuyla meşgul ama beden kaslarımızı, sırt kaslarımızı, gövde kaslarımızı çok azımız kullanıyoruz. Ve kaslarımızı kullanmadığımız zaman uyanıklığımız da kalitesiz, uykularımız da kalitesiz. Dikkat edin, sporcular hep neşelidir. Gürültülü gülerler. Çok fazla şeye takılmazlar. Profesyonel sporcuların işleri zor. Onları katmıyorum ama en azından hayatına rutin olarak sporu katan insanlar anatomik problemleri olsa bile daha az horlar, daha az tıkanırlar. Burun tıkanıklığıyla olan horlamayı başka bir şey düzeltmez. O kesin. O kesin. Ama zaten buruna baktığınızda horlamanın buruna dayalı olduğunu anlayabilirsiniz değil mi? Kemal Büyük Hocam? ölçüde tabii, büyük ölçüde Ve o öyle. düzeltilebilir. Girmişken de ölçüde bir öyle. toplatın. Ya artık kolay bu işler. Bence Çok de. kolaylaştı burun operasyonları. Eskiden metre metre tamponlar Ya, sokuluyordu. Şimdi Ben yok. size anlatmıştım siz Evet, yanıma geldiğinizde o evet. hani düşüp bayıldığımı falan. Evet. İlk başladığım zamanlarda mesleğe. Evet. Kadınların korkulu rüyası bu horlama Evet, durumu. evet. Horlayan eşi için horlama ameliyatı zor ameliyatlar mı? Yani kadınlar özellikle bunu duymak istiyorlar. Yani eşini ikna edebilir mi? Bunun zor bir operasyon olmadığına. İkna etmek için şunları kullansınlar. Heh. Hanımefendi diyecek ki eşine, ben senin horlamandan şikayetçiyim. Bugünün birinde tıkanmaya dönüşebilir, belki Öleceksin de ayol, dönüşebilir. öleceksin. Allah korusun tabii. Uyurken Böyle bir gideceksin. tehlike var. Ama horlayarak uyumak, şehirler arası otobüste uyumaya benziyor. Bir vibrasyon var sizi silkeleyen, sizi titreştiren. Kaliteli uyuyamazsınız. Kaliteli uyuyamayan insan ertesi gün zinde uyanmaz. Dolayısıyla hanımefendiler buradan girebilirler konuya. Daha Değil mi? zinde olmak, daha Benim sağlıklı rahmetli olmak. babam bir horluyordu, ev titriyordu. Annem onun yanında nasıl uyuyordu? Diyorduk ki nasıl uyuyorsun? Alışıyor. Ne alışması be? Yok. Kadın belki de 4 çocukla uğraşmaktan evde 4 Belki çocuk de. bayılıyordu bence o. Muhtemelen Uyumuyordu. yastığa Benim başını annem- koyduğu an. Ay evet horlayan. Yani Şimdi ben uyuyan adamdan nefret ederim değil mi? Rica ediyorum horlamayın ya. Bunun çaresi var ya. Doktora gidin 2 dakikalık bir şey. Kafanızda büyütüyorsunuz, korkuyorsunuz. Her şeyden korkuyorsunuz. 10 küsür sebebi var. Ve bunların çok istisnai birkaç tanesi hariç hepsini mutlaka çözüyoruz. Horlayan kadın da var ya. Var tabii var. Tabii Ay ben geçen birinden duydum. Kadın horlar mı dedim ya. var. Yorgundur dedim yazık. Ondan sonra kulp arıyorum bir sürü. Çok- Horlar mı kadın? Tabii Niye horlar. horlar? Tabii horlar. Hocam Çok sen ki- kulak burun boğazcısın. Bir kadın niye horlar? Yani aynı şekilde solunum koridorundan havanın akışını bozan bir yapı bozukluğu varsa bu kemik eğriliği, kıkırdak eğriliği, yumuşak damak sarkıklığı, büyük bademcik, büyük küçük dil, kabarık dil kökü, bir yığın aktör var orada. Onlardan biri ya da birden fazlası etkiliyse Bademcik bile kadın erkek horlatabilir, fark etmez. şiştiyse ya. Tabii. Ama Kadınları yine kurtardın hocam. çok ya, Akladın, kadınları mutlaka, akladın hocam. muhakkak. Teşekkür ediyoruz. Yani çok kilit bir şey söyleyeyim mi? Tabii. Tok uyumak horlatır. Çok uyumak. Tok uyumak. Tok uyumak. Tabii. Yani uyku Bunlar yatana kadar yiyorlar. işte Anam, kötü. Az kötü. yiyin, az. Kötü. Bacım, bacım az yiyin, az. Erken bitirin yeme içme işlerini. Hocam teşekkür ediyorum. Ben teşekkür Operatör ederim. Doktor Kemal Demir hocam, kulak burun boğaz uzmanı, bize çok güzel bilgiler verdin. Yeni muayenehanede İnşallah- bekliyorum. İnşallah Eskisini tekrar şereflendirmiştiniz. görüşeceğiz. Tabii ki. Hoşça kalın, TYT Türk'te kalın.